¿Sabías que en México existieron cervezas que marcaron una época y que hoy parecen casi un mito? Botellas que enfriaban las reuniones familiares, llenaban hieleras de lámina y acompañaban conversaciones que parecían no tener final. Cerveza que definió ciudades, climas y hasta estilos de vida, y que un día desapareció de anaqueles sin hacer ruido, como si se hubieran evaporado entre historias que ya nadie cuenta. Hoy vamos a recordar 10 cervezas mexicanas que se esfumaron, pero que todavía viven en la memoria de quienes las probaron, las vieron en carteles viejos o las escucharon mencionar en sobremesas familiares. Quédate, porque cada una guarda un pedazo de la identidad de este país. Del calor húmedo del sureste, al viento seco del norte, del ritmo lento de los patios hasta el bullicio de las cantinas. Y si alguna de estas cervezas es parte de tu historia, este viaje te va a saber a nostalgia pura. Carta clara, la cerveza que durante décadas fue casi un sinónimo de Mérida, no era solo una bebida, era una escena completa. Era escuchar el ventilador girar lento mientras afuera caía la tarde húmeda. Era abrir la hielera y sentir ese vapor frío que chocaba con el calor del patio. En Yucatán, pedir una carta clara era parte del ritual cotidiano, una costumbre tan natural como el saludo entre vecinos. Su perfil era sencillo y honesto. Cuerpo ligero, espuma discreta, amargor suave y ese toque apenas dulce que refrescaba sin exigir nada a cambio. Se servía en cantinas de piso gastado, en reuniones familiares donde la mesa se llenaba de panuchos y salbutes, y en bailes de barrio donde la música se mezclaba con el tintineo de las botellas retornables. Los afiches amarillos con tipografía elegante decoraban merenderos, salones sociales y tienditas de esquina, convirtiéndola en un símbolo visual del Yucatán de mediados del siglo XX. Pero como muchas marcas regionales, su destino cambió cuando las grandes cerveceras comenzaron a centralizar la producción y a llenar televisores con campañas nacionales. Poco a poco, Carta Clara perdió espacio en los anaqueles hasta desvanecerse del día a día, sin un anuncio oficial, sin una despedida. Hoy, su recuerdo sobrevive en cristalería grabada, en etiquetas envejecidas por el sol y en las historias de quienes la probaron en tardes lentas, conversando sin prisa. Para muchos, sigue siendo la definición perfecta de una lager hecha para su tierra. Limpia, amable, repetible y profundamente local. Potosina. Potosina fue, durante décadas, el respiro fresco de San Luis Potosí. Bastaba entrar a una tiendita de barrio para sentir ese golpe frío del refrigerador y escuchar el chasquido del destapador que anunciaba la primera pausa del día. Era una pilsner clara, de brillo limpio en el vaso y un amargor medio que no saturaba, perfecta para acompañar unas enchiladas potosinas, un plato del menú del día o un taco de canasta comprado al paso. Su sabor no intentaba reinventar nada, cumplía con lo que prometía: refrescar, acompañar, invitar a conversar. El público que la consumía era tan diverso como la ciudad misma: obreros que salían de turno, chóferes que se detenían bajo la sombra, oficinistas que buscaban un respiro a mediodía y estudiantes que se juntaban para cerrar la tarde. Potosina estaba presente en ferias, en clubes deportivos, en reuniones familiares donde la mesa se llenaba de botana sencilla y la charla duraba horas. Su etiqueta, sobria y directa, transmitía el orgullo de lo local, hecha en casa, para la gente de casa. Pero cuando llegaron los grandes ajustes del mercado y las campañas nacionales empezaron a dominar pantallas y anaqueles, la identidad regional se volvió frágil. La distribución cambió, las prioridades comerciales también, y Potosina comenzó a desaparecer silenciosamente, sin escándalos ni anuncios, simplemente dejando de estar donde siempre había estado. Hoy, su recuerdo vive en fotografías amarillentas, en botellas viejas guardadas como reliquia y en la memoria de quienes aún evocan ese mediodía perfecto. Vaso empañado, un sorbo fresco y la sensación de que el mundo se detenía un instante antes de seguir con la jornada. Monterrey. Monterrey no era solo una cerveza, era una contraseña tácita entre generaciones del norte. Embotellada por Cervecería Cuauhtémoc desde mediados del siglo XX, llenaba las cantinas, los billares y los salones de baile con un aroma que mezclaba malta ligera, brisa caliente y el eco metálico de las fichas cayendo sobre la mesa. En el vaso brillaba dorada, de cuerpo suave y final seco,
diseñada para beberse a sorbos largos mientras la conversación crecía alrededor. Su encanto estaba en que no buscaba protagonismo, sostenía la escena sin imponerse, como esa música de fondo que acompaña sin robar atención. En las barras coincidían trabajadores de planta con manos marcadas por el esfuerzo, albañiles que salían cubiertos de polvo, chóferes con historias de carretera y jóvenes profesionistas que buscaban cerrar el día con una ronda más. Monterrey era la cerveza que unía mundos distintos en una sola mesa. También estaba presente en comedores de fábrica, donde el olor a metal caliente se mezclaba con el crujido de los cacahuates y el ritual de destapar la primera botella después del turno. Pero al llegar los reacomodos del mercado y el impulso de marcas con presencia nacional, su espacio comenzó a achicarse. Los anaqueles se llenaron de etiquetas más promovidas, y la vieja Monterrey fue desplazándose poco a poco hasta volverse una estampa del pasado. Hoy muchos recuerdan que sabía distinto, no solo por su receta, sino por el entorno que la arropaba: amigos, botana sencilla, mesas de madera marcadas por el tiempo y noches que avanzaban lento. En pocas palabras, era pertenencia en botella, un pedazo líquido de identidad regiomontana que desapareció sin hacer ruido, pero que dejó huella en quienes alguna vez la levantaron en un brindis sin prisa. Mexicali. Mexicali fue durante décadas una cerveza que sabía a frontera, a carretera caliente, a asador en cochera y a reuniones donde la música y las historias cruzaban de un lado al otro de la línea sin pedir permiso. Lanzada por la Compañía Cervecera de Mexicali en las primeras décadas de 1900, venía en botella ámbar para sobrevivir al sol intenso y se distinguía por una lager seca, de amargor más marcado que el promedio y un final breve que invitaba a otro trago inmediato. Era la bebida de las carnes asadas nocturnas, de los focos amarillos colgados en el patio, de las mesas de plástico donde sonaban acordeones, guitarras y conversaciones cruzadas sobre familia, trabajo y la vida en la frontera. Mexicali se pedía en bares de paso, en merenderos, en fiestas largas y en reuniones familiares que comenzaban temprano y podían terminar en la madrugada con la tina de lámina llena de botellas frías. Para muchos era una contraseña regional. Si tomabas Mexicali, eras de ahí, o entendías el ritmo del norte. Pero cambios de propietario, ajustes logísticos y catálogos cada vez más compactos fueron reduciendo su distribución. No perdió por sabor, perdió por estrategia. Las marcas nacionales ocuparon espacios publicitarios y Mexicali quedó rezagada, convertida con el tiempo en una anécdota que los abuelos cuentan entre risas. Esa era la que se tomaba en la casa, la que mi tío enfriaba en la tina grande, la del asador de los domingos. Su esencia no estaba en un truco de receta, sino en cómo encajaba con el clima, la música y el carácter norteño. Por eso hoy, aunque ya no esté en los refrigeradores, sigue viva en la memoria como una cerveza que supo capturar el espíritu de una frontera que nunca duerme. La Perla. La Perla fue durante décadas la cerveza que representó a Guadalajara sin necesidad de anuncios ruidosos ni campañas millonarias. Era identidad servida en vaso chico, discreta, suave y profundamente tapatía. Producida por una cervecería local desde las primeras décadas de 1900, su perfil era el de una lager equilibrada, de espuma blanca y burbuja fina, diseñada para acompañar conversaciones largas en fondas de piso ajedrezado, en plazas donde soplaba la banda de viento o en comedores familiares donde la comida se servía sin prisa. La Perla estaba en bodas modestas, en cumpleaños de patio, en bares del centro, donde los músicos afinaban a media tarde y en reuniones donde la charla era más importante que el brindis. No buscaba protagonismo, su encanto era dejar que todo alrededor sonara mejor, que la tarde cayera más lento, que las risas duraran un poco más. Pero cuando el mercado comenzó a reducir catálogos y a apostar por campañas nacionales más escandalosas, su espacio empezó a encogerse hasta desaparecer sin estridencias, como si hubiera entendido que su papel nunca fue competir, sino acompañar. Lo que dejó atrás fueron anuncios antiguos, cristalería grabada y la imagen de una Guadalajara distinta, donde el tiempo parecía avanzar más suave. Hoy pronunciar la perla es evocar una mesa con botana, una conversación pausada y ese tipo de cerveza que no pretende sorprenderte, solo recordarte que estás entre conocidos, en casa, en un momento que vale la pena guardar.
Mexicana Imperial. Mexicana Imperial fue una cerveza que nació con aspiraciones altas, pensada para salones elegantes, brindis formales y reuniones donde las copas tintineaban con cierto aire de solemnidad. A diferencia de otras etiquetas populares, su imagen apuntaba a un público que buscaba distinción sin exageraciones, una experiencia más refinada dentro de un mercado que todavía exploraba su identidad. Su botella estilizada, su etiqueta sobria y su sabor ligeramente más complejo la colocaban como la opción ideal para celebraciones especiales, esas donde la música era suave y el ambiente parecía detenido en el tiempo. Mexicana Imperial tenía un carácter más serio, más reservado, como si cada sorbo contara una historia distinta de una época donde lo elegante todavía era accesible. Sin embargo, cuando los años 90 llegaron con fusiones empresariales, reestructuras de catálogo y campañas masivas, la etiqueta comenzó a perder espacio frente a marcas más comerciales. Sus apariciones se hicieron esporádicas hasta diluirse por completo, dejando atrás solo recuerdos de brindis antiguos y fotografías donde su botella aparece tímida entre platos de porcelana y manteles largos. Para quienes la probaron, Mexicana Imperial era un símbolo de otro México, uno que celebraba sin prisa y que encontraba belleza en lo sencillo. Hoy, su nombre sobrevive apenas en colecciones privadas y en conversaciones nostálgicas, como una postal borrosa de un brindis que se apagó demasiado pronto. Monterrey Oscura. Monterrey Oscura fue la hermana seria, intensa y silenciosa de la tradicional Monterrey Clara, una cerveza que parecía hecha para cantinas con luz baja, mesas de madera gastada y conversaciones que solo empezaban cuando el sol ya se había escondido. Su color ámbar profundo, casi rojizo, brillaba en los vasos cortos donde se servía con espuma densa, creando una presencia visual que imponía respeto sin necesidad de publicidad estridente. Monterrey Oscura tenía un perfil más tostado, un amargor firme y un cuerpo más lleno que la diferenciaban en un mercado acostumbrado a lagers ligeras. Era la elección de quienes buscaban algo distinto, algo con carácter. En billares, bares del centro, reuniones con música norteña y noches largas de mesa compartida, era común oír «una oscura, por favor», como si el pedido marcara el inicio de una conversación más honesta. También fue la favorita de trabajadores nocturnos, músicos y grupos de amigos que te encontraban en ella un acompañante perfecto para el cansancio y la camaradería. Sin embargo, con la llegada de campañas nacionales cada vez más dominantes, Monterrey Oscura quedó relegada a rincones específicos, luego a pocos expendios, y finalmente desapareció sin ruido, como una canción que se pierde cuando se cierra la última cortina del bar. Hoy, solo se recuerda en pláticas de quienes aseguran que tenía un sabor inconfundible, más pesado, más adulto, y que representaba una etapa de la vida donde la noche parecía más larga y las historias más profundas. Es, en esencia, la memoria líquida de un norte que también aprendió a extrañar. Carta Clara Negra. Carta Clara Negra fue una de esas ediciones que aparecían como un suspiro en la historia yucateca. Discreta, limitada, casi secreta, pero tan peculiar que quien la probó todavía la menciona como si hablara de un tesoro extraviado. A diferencia de su hermana Clara, esta versión tenía un color oscuro, profundo, con matices rojizos que brillaban bajo la luz de cantinas antiguas y merenderos llenos de ventiladores girando lento. Su aroma tostado sorprendía a quienes estaban acostumbrados a cervezas ligeras de clima cálido, y sin embargo, era justamente ese contraste lo que la hacía especial. Cuerpo medio, notas de malta caramelizada y un amargor suave que dejaba un final limpio, inesperadamente fresco para su apariencia. Carta Clara Negra no se distribuía de manera masiva, aparecía en ciertas temporadas, en ciertos lotes, casi como si la cervecería la produjera para quienes buscaban algo distinto, en noches de conversación larga y música de tríos en el fondo. Muchos la recuerdan como la cerveza que se pedía para ocasiones especiales, un acompañante perfecto para la cochinita, los panuchos o la botana yucateca que equilibraba su sabor tostado. Con los cambios industriales y la desaparición de la marca original, Carta Clara Negra se esfumó por completo, dejando solo algunos vasos grabados, etiquetas amarillentas y el recuerdo persistente de un sabor que parecía demasiado moderno para su época. Hoy es leyenda local, una de esas bebidas que se mencionan en reuniones como un «¿te acuerdas de?».
despertando sonrisas y nostalgia por un Yucatán que también cambió con el tiempo. Nevada. Nevada fue una cerveza pensada para la altura, para el clima frío y seco del centro del país, y desde su primera aparición en Toluca, se volvió una presencia constante en comidas de mediodía, reuniones familiares y almuerzos de domingo, donde el sol pegaba fuerte, pero el aire seguía teniendo ese filo fresco característico de la zona. Su personalidad era distinta a las lagers tradicionales, más seca, más directa, con un amargor limpio que no buscaba halagar, sino acompañar en silencio los platillos caseros que llenaban las mesas mexiquenses. La botella ámbar, robusta, con letras sobrias, parecía hecha para resistir el paso del tiempo, aunque irónicamente fue el tiempo el que terminó por borrarla de los anaqueles. Nevada no tenía campañas espectaculares ni comerciales memorables. Su fuerza estaba en la cotidianidad, en esos momentos simples donde una cerveza fría bastaba para detener la prisa de la semana. Con la llegada de portafolios más reducidos y la reestructuración de las cervecerías, su nombre fue desapareciendo sin ceremonia, dejando solo algunas botellas guardadas en vitrinas y el recuerdo de un sabor honesto que refrescaba sin pretensiones. Quienes la alcanzaron a probar dicen que encajaba perfecto con el espíritu del valle. Reservada, firme, sin excesos, hecha para disfrutarse con calma. Y si este viaje por la memoria te está despertando sabores, imágenes y momentos que creías olvidados, no te vayas sin suscribirte al canal. Aquí seguimos rescatando historias que merecen contarse antes de que también se evaporen en el pasado.